Городски музей Вербас активно ше уключел до програми диґитализованя културного скарбу прейґ найпознатшей шветовей онлайн енциклопедиї Википедиї. Министерство култури означело Вербаски музей як приоритет у шветовим ГЛАМ проєкту, котри повязує институциї од културного значеня и уширйовачох Википедиї зоз искуством. Оксана Мудри-Недич зоз Коцура на конкурсу Викимедиї вибрана за стажисту и остатнї мешац диґитализовала найзначнєйши материял музею у Вербаше. То заправо у интересу музея, а и у интересу Викимедиї, зато же ше Викимедия збогацує зоз квалитетнима и аутентичнима и добрима змистами, а музей постава видлїви и достава на своїм значеню, прето же нєшка така технолоґия же шицко на интернету, та вецка то заправо хасен на обидва боки. А я ту помедзи да то поробим. Под час того проєкта на Википедию положени 24 нови и дополнєни седем написи о визначних подїйох, особох и институцийох зоз историї Вербасу. А диґитализованє ше предлужи, прето же Недичова ма задачу занятих у музею обучиц ушорйовац змисти на Википедиї.